Stimmt des, dass do ko Après-Ski gibt? Après-Ski findst du momentan nirgends. Ja, des find ich awwer echt scheiße. Mei, musst du jetzt selwer e bissel was zum Trinke mitnemme. Da. Sauber. Wenn's mich schmeißt, dann hab ich die Scherm in der Brust. Ja, do hat er recht. Des is gar net so ungefährlich. Ja, awwer ich kann jo schlecht e Bier in der Plastikflasch mitnemme, oder? Stimmt. Flori! Ja, Flo, in der Flasch net, awwer im Fassel. Hey! Boah, gibt ja die Scheiße schon so. Flo, du bist der Beste. Boah, mega, ey, des gefallt mir richtig. Ja. Ich hab ja gesagt, dass ich für Versorgung zuständig bin. Boah, geil. Boah, jetzt kann's losgehe. Jetzt awwer. Wild, wild, einfach zu wild. Aha. Ja, sauber. Wenn's mich schmeißt, hab ich die Scherm in der Brust. Was hast du des gehört? Was war denn des jetzt? Da hat jemand ein Fass verloren. Da. Hä? Was war des? Da hat ein Mann ein Stein Ein Bierfass verloren. Da hat ein Mann einen Stein zwischen seine innersten Teile bekommen. Ah, mein Bier! Jetzt geben wir ans Bäder. Saugefährlich is des.